Kondená i husga un hende tambe. Nan ta keda heridá di e huisionan aki ku ta difísil pa kura. Kuantu inosente a ser kondená awe den mundu? Kuantu inosente a keda kondená na pena di morto pa nan delito i erornan ku nan no a kometé? Laga nos para ketu n'e biahanan ku nos tambe a keda kondená falsamente, eróneamente, sin e bèrdat. Señor, mi ke pidi Bo spesialmente pa nos bida, pa nos kas, pa nos famia, e biahanan ku nos a wòrdu husgá i kondená i ku nos no tin ni arte ni parte den dje. Meimei di e kondenashon aki, Señor, Bo ta mustra nos ku nos mester keda ku nos fe. Yuda kada un di nos, Señor, na momento ku nos ta keda kondená, ku nos por tene na nos fe, ku nos por keda mara nos mes na nos fe, i ku nos por laga e Spiritu di Bo duna nos e sabiduria pa nos sa ki forma, ki manera nos mester aktua den momentonan aki, pa nos no bira meskos o mas pió ku esnan ku ta kondená nos. Nos tur. Mi bon Hesus, Bo a wanta tur e kosnan aki pa mi, pa mi famia, pa mi rumannan i pa mundu henter. Bo no a rabia i Bo no a keha. Siña nos tambe wanta tur kos ku hendenan ta hasi kontra nos. Señor, tene piedat di nos i pordoná nos e hopi biahanan ku nos a husga òf kondená otronan, kousando nan doló i sufrimentu. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Señor, tene misericordia ku nos pober pekador. Na bo, Señor, mi t'alsa mi alma, Bo ta mi Dios i mi Salbador. Sí, lo mi lamantá, lo mi bolbe bai serka mi Tata. Ai un spada ta inkele, violento i sin duele, den su kurason.